Ṭawngṭai ei tiu. Aw Lalpa kan Pathien, mi hmangaitu le mi lunginsiettu, Kristien Ṭhalai Pawl inkhawmpuinahai nangin hun lawmum tak i mi hmangtir hi kan lawm a, lawmthu kan hung hril che a nih. Inruolsikna program hai tuhin hmang ding kan inbuotsai mek a. Kan item ding chu quartet le recitation ding a nih a. Kan lo inbuotsaina ang taka, felfai tak le thiem taka kan renga, kan hunhai kan hmang theina dingin kan hung ṭawngṭai a nih. Endiktu ding kan hotuhai khawm an thiemna varna le felfai taka endikna sinhai an thaw theina dingin i ṭhangpuina kan hung ngen pek bawk a. Kan inruolsikna hi, aw Lalpa, keini laia inhmangainahai le kan thiemna talent kan neihai hma kan sawn theina dinga hmangruo poimaw taka mi hmang pek lem dingin kan program hi kut thienghlima i Naupa Isu Krista hmingin kan hung hlan che.